Jora jora wo niji no sachung haima tongo wansungma phayo an logi kebo korei joto sangsar ongya bokha tai ang sachung tai khaksa bokha a jora wo belai dukhu nango belai kosto ango mokole mukti klayo jodi a jora wo achum sake gubuno bujiman khangke apro joto kokno pogi thangei kase kokno simino mutu mano jodi nini ring mano kebo khana yakhe sachung hindi boss gubuno bele joto lama sang sachung hinna nangnai sini wansungma phayo sachung tamo joto no tong bele yak siyagra ukuluk buskang jese bakakwa nasi kenogu kebo ya kebo tamo kubuy aboda kubuy hinke singo sangsaro phaipuro sachung na phayo hinke thana purobo sachung na thana nangnai kebo logi tongla jodi tabuni simi sachung tongnani sachung basanani sering yake tai bufur sengsinai boss ango sachung ni kokno saya je jagao nini family tai nini gana gini borok korei ango sachung ni kokno se sao je jagao nini family tai nini gana gini ni borok tongphano nang keboni sakatei basayaoi kotor samung no yago naoi tai nijini du kosto no soyei sachung basanani o kokno se sao nang keboni sakatei basanani no ta wansuk di boss hunke nang nijini langmano sudu kuno dino buji mangla niji no daseng sanamnani serengdi niji no krakhe basanani serengdi nang tiar tongdi ni langmawo jesek phan haime jora phaiteng abono katirna bagai naje nin tongthongni dino gobang borok no nini logi tongnai nini dukhni dino a borok kebo tonglang nini logi apurke nang no wana nai asa gobanga borok tongmani tabu ani dukhni dino kebo logi rinai korei tabu ang sachung ngai thangkha boss obono kubuy je khanya nangmani abo seng sachung no khanya nangnai joto lama seng sachung ni hinna nangnai dukhni dino kubuno kebo nin logi tongya phia bai kala kiengla basana ni no ma sa tuknai i sachung na basana nangnai tamni hinke apro nini ringmawo kebo khnagla apro nang o sangsar no jolinai a jora no nang belai haima tongphano kubuy abono sini langmani je ang sachung na basana nangnai abo tamni bagai hinke o sangsaro kathang tongna bagai tamni bagai hinke langmao success mana bagai tamni bagai hinke sachung no puro phunungna bagai nang jepro sakno sachung haima tongo apro nang suja anya buskang thangi basadi naji nang tai sachung ya nono logirina bagai nini buskang khoroksa tong abo hinke tai kebo ya nang niji no comment khai sadi nang niji no sachung hne jawansu ebake bojora phaikani ni langmao apro nang niji no sachung haima tongkha tai nang tabu phano sachung hne wansu go hinke kopur phani any entertainment channel no subscribe khairudi tamni hinke ang samol daily no nang baino tongnai kogrkha nini wansung mon keplen khanya bagai video no joto noro no share khaji tamni hinke joto no niji no sachung hne wansu go tai video no share khayei kubai kokno saiman redi tai kase kosto ang phano o video no like ka share di tamni hinke nino like ka saman khe ang blai tongthukjago tai tebo kaham video samna bagai bokha basai phayo asno hambai